Үтүө күнү буолуохтун бары ыры куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги ФМ 101.7 долгуҥҥа Хатыҥчаан радионы истэҕит. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Билиһиннэрэбит Алмаас Эргиэнбаан Намнааҕы филиалын салайааччыта Соловьев Владимир Данилович. Юрьевич. Бырастыы гын, Юрьевич. Владимир Юрьевич, Чэ эрэ, бастатан туран бу кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан олох чугаһаата. Саҥа дьыл тыына биллэн эрэр да? Саҥа дьыл тыына биллэн эрэр. Саҥа дьылга саҥа үлэҕэ көстүм диэххэ наада. Саҥа дьылга элбэх уларыйыылар тахсан эрэллэр. Онтон кылгастык эттэххэ ити Алмаас Эргиэн-Баан наконец-то биһиэхэ биһиги улууспутугар, центрбытыгар арыллан үлэлээн эрэр. Онно бу руководителинэн ананан олоробун. Буквально үлэлээбитим үһүс күнэ буолла. Дьоммор-сэргэбэр оттон өссө төгүл иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ буоллун. Бука барыбытыгар үтүөнү, кэрэни, доруобуйаны. Бээһэ ити үөрүүлээх быһыыга-майгыга дополнительный офис диэн биһиги Алмаас Эргиэнбаан Намнааҕы филиала арылынна, лентатын быстыбыт. Биһиэхэ Алмаас Эргиэнбаан управляющайа Николаева Людмила Валерьевна бэйэтэ кэлэ сырытта. Куораттан. Куораттан тахсаарытта, лентаны быстар Александр Павловичтыын биһиги аҕабытын кытта элбэх ыалдьыттар сырыттылар. Ону тэҥэ буоллаҕына биһиэхэ ити энергосбыт таһыгар болуоссаппытыгар Алмаас Эргиэнбаан бэйэтин дьиэтин тутуутун саҕалаата. Ол эмиэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэҕэһээ сылаайатын түһэрдибит. Ити ханан диэтиҥ? Ити площадь Амосова, МФЦ-тары энергосбыт ыҥырыллар. Итинтэн салгыы скульптура тутуллуохтаах. Онон булаана эмиэ биир үтүө хамсааһын бу Наммыт центрын киэргэтэр, сырдатар түөрт этээстээх дьиэ тутуллуохтаах. Бастакы этээһэ баан, уонна үс этээс буоллаҕына квартиралар. Буолаллар. Буолуохтаах. Оттон барыта тэҥҥэ бардаҕына эһиилги сыл бүтэһигэр эбэтэр 18 сыл саҥатыгар киириэхтээх. Оттон ити өттүгэр үлэ барыта бара турар. Вот. Онтон бэйэбит филиалбытын туһунан этэр буоллахха, пока түөрт киһилээх филиал арылынна. Билигин чааһынай дьоннору кытта эбэтэр физлицолары кытта үлэни саҕалаатыбыт. Кредит биэрээһин да буоллун, карточка обслуживайдааһын да буоллун, вклад тулааһына буоллун, ипотека да буоллун. Ити чааһынай өттүгэр өҥөнү 100% барытын оҥоробут. Наһаа үчүгэй дии. Күн аайы үлэлиибит. Хасса да тоҕустан киэһэ биэскэ диэри Алмаас эргиэн-баана аана аһаҕас. Сөп билиҥҥи үлэлии турар миэстэтин биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл быһаарыахха эрэ. Бу иннинэ ити туоха Граниннайга үлэлии хонтуруолунан үлэлии олорбуттар ини. Туох ити кырдык сыыһа? Лена, ити Граниннайга Алмаас кредит сервис диэн олох атын тэрилтэ. Олох атын тэрилтэ. Бэйэтэ туспа банк буолбатах. Ити бырыһыаҥҥа харчы биэрэр тэрилтэ. Иһинэ улаана конкретно банк, Алмаас эргиэн банк, ити аптека, таас аптека, восьмой аптекаҕа билигин арендалаан олоробут, онно иннигэр это барыта суруга-бичигэ уота күөһэ баар. Кэлбит дьоннорунан онно көтүгэллэр, билигин уже биһиэхэ киһи буолта сылдьар. Пожалуйста, кэлин. Центр, таас дьиэ. Вот араннара хаҥа диэби тутулла киирэ диэри потом арыллыбыппыт олох ааспыт неделя арыллыбыппыт арыллан үлэлээтэ оннуттан уже бастакы клиеннэр бааллар бэйэһэ управляющий лично бастакы клиеннэргэ подарок туттартаата. Ты наш идея. Эмиэ үчүгэй бэйэһэ мероприятие буолан ааста. Сөп. Бу маннык Алмаас эргиэн-баан бу Намҥа баар уонна өссө хайа улуустарга баарый? Алмаас эргиэн-баан уопсайынан улуустарга үксүлэригэр баар. Бу биһиэхэ центральнай улуустартан бу билиҥҥэ диэри Намҥа суох этэ. Намҥа таҕыстылар уонна Уус Алдаҥҥа уонна Аммаҕа эрэ. Уоннааҕы улуустарга барыларыгар баар. Эрдэттэн арыллан үлэлии олороллор. Онтон бу Хатыҥ Арыы администрацията, улуус администрацията итиннэ Алмаас Эргиэн Иванович бу 14 сыллаахтан үлэ ыытыллан сирэ көстөн дьэ дорожнай картабыт үлэлээн дьэ бу хаҥа арылынна. Быйыл 16 сылга. Уже таҕыста диэххэ наадалаах. Билигин бэҕэр күлэҕит уларыйыы-тэлэрийии элбэх, кризис охсуоһуна эмиэ элбэх, онон Алмаас эргиэн баан ити управляющая личный бэйэтэ эттэ. Эһиги олох бүтэһик вагоҥҥа киирэҥҥит бу туттаран эрэҕит, дьиэни туттаран эрэҕит, онно Алмаас эргиэн бааны улууспутугар таһаардыбыт диэн. Билигин атын улуустарга маннык тэрийии уже күчүмэҕэй түспүт. Туох финансовый эттэххэ нецелесообразно. Нэһилиэнньэҕэ баан таххаана диэн социальнай аҥардаах бырайыак. Холобурун алмаас эргиэн баанынан өҥөтүнэн туһанааччы биһиги улууспутугар элбэх. Ону сырыы айы куоракка киириэххэ наада этэ баччааҥҥа диэри. Онтуган эмиэ бэйэтэ күчүмэҕэ төһө да куораттан чугаспыт иһин. Ол иһин билигин банкомат баар, бары операцияны барытын оҥоробут, онон ханна да куораттыыр игин наадата суох. Пожалуйста, кэлэн ити аптека знаете, алмаас эргиэн бааҥҥа кэлэммит бары өҥөнүнэн туһаныаххытын сөп. Бары өҥөнү туһаналларыгар холобура манна биитиилээн манна быһаарарга уһун киэн буллай. Оттон основнойдорун этиэххэ наадалаах, тоҕо этэргит бу Хатыҥ Арыы чулаан бу ити Озерный квартал именно Алмаас Аргентбанк проега иннэ үлэлии турар. Бу 370 участок тутуллааһыныгар, итиннэ дьиэлэр тутуллааһыннарыгар исписээннэ проект арыллан үлэлии турар Алмаас Аргентбанк иһинэн. Ол эбэтэр булаҕына жилищное строительство диэҥҥэ ипотека баар, 10-11 бырыһыаннаах, олорун Алмаас Эргиэнбаан зарплатнай карталаах дьоҥҥо 10%, онтон зарплатнай картата бар дьоҥҥо 11%. Оннук итинник проект холорун атын улуустарга үлэлээбэт. Даже биһиги улууспутугар именно бу Озернай эрэ кварталга үлэлии турар сөп. Аны туран буоллаҕына, хаамай эмиэ дьон билигин благоустройство киллэрэллэригэр анаан эмиэ эмиэ туспа акция баар. Ол эбэтэр сэттэ аҥаар эрэ бырыһыаннаах акция 15 тыһыынчаттан 105 тыһыынчаҕа диэри дьоннорунан туһаныахтарын сөп. Уратыта диэн буоллаҕына, ити харчы бу киһиэхэ бэриллибэт. Бу киһи дуогабардаһан, ханнык эмэ тэрилтэни кытта, биригээдэни кытта дуогабардаһан, ол харчыта ол биригээдэҕэ барар. Или эбэтэр бэйэм оҥостобун диир буоллаҕына, материал ылан ыларыгар маҕаһыынтан киирэн тугун суруттаран ылбытын бааҥҥа аҕаллаҕына, баан бу маҕаһыыҥҥа быһа төлүүр, оччоҕуна бу киһи тиийэн онтон просто ылар. Материал, туттар материалын. Материалын, тугун уу да ылытарын, носуоһун да буолун, элбэх материал буллаҕын унитаһын, раковинатын, эҥин бартан маҕаһыынтан суруттаран ылан баран аҕалан бааҥҥа туттарар, баан ону төлүүр. Быһаччы. Эмиэ сүрдээх үчүгэй. Өҥө онон олох инэн туһанын, эттэн бырыһыннаах кредит ханна бу именно алмаас эргин бэйэтин акцията благоустройство. Именно благоустройство целевой целевой. Сөп, онтон биһиги аҕа саастаах истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэрэ буолуо. Пенсиялаахтарга хайдах бэриллэрий? Пенсиялаахтарга пенсиялаахтарга эмиэ туспа акция баар. Туспа кредит өҥөтө баар, пенсионный диэн. Ол онон эмиэ кэлин пенсионердэр бэйэлэрин туохтарын эмиэ туһаныахтарын сөп. Пенсиялары төһө үрдүгүттэн көрөн, хас бириэмэҕэ ылалларыттан көрөн. Уопсайынан Алмаас эргиэн баан бырыһыана кредитнэй паапката 14-тэн саҕалаан барар. Обычный кредит 14-тэн 18-ка диэри. Холобурун атын бааннар күүрбэттэн тахса буоллахтарына биир бырыһыаны кыра. Уонна хас биирдии киһини кытта индивидуально үлэлиибит. Пенсионер да буоллун, 65 сааһыгар диэри дьоннор олохторун сөп. Вот, онон буллаҕына постоянно дохуоттаах дьоннорго, пенсионердарга даҕаны, үлэһиттэргэ даҕаны кимиэхэ баҕарар биһи үтүктүнэн өҥөнү оҥоробут. Оттон маҕаста кэлин өҥөннөн туһаныы диэн үөрэхпин баҕар, түгэнинэн туһан. Сөп, онтон бу уурдарыыга төһө бырыһыаны? Уурдарыыга буоллаҕына биһиэхэ билигин 8% уурдарыы 6-тан 8%-ҥа диэри эмиэ суругуттан, сууматыттан тутулуктаах. Онно уурдарыылар бааллар. Уурдарыы эмиэ араастаах. Холобурун бачча сууманы уурдаран баран Ый аайы онтуйгуттан бырыһыанын уста туруоххун сөп, эбэтэр уурдаран бараҥҥын сыл түмүгүнэн биирдэ бырыһыаҥҥын устуоххун сөп. Ол аайы били туга кыратык маннык уларыйар. Тыллааҕы бырыһыан. Бырыһыан. Кыраханнааһын. Ону ким хайдах эмиэ баҕарарыттан оннук дьүөрэлэһиннэрэ барар. Билигин уурдарааччылар элбэхтэр. Билигин бэйэҕит билэҕит бу хачча хамсааһын үрдээх туох бара турар автобусунан Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн. Онон билигин дьону һыттыкка һыттык анныгар былыргы эттэххэ матараас анныгар ыаһан уже сыһа билигин хаччаны бааны харайыахха. Сөп, Владимир Данилович, бу эн холобура бюджет финансовай өттүгэр үлэлиир киһи билэриҥ буолуо. Бу кэлэр бу 12 16 сылга кризис буолуо диэбиттэрэ. Дьэ бу 17 сылга кризис балаһыанньата хайдаҕый? Онтон эксперттэр этэллэринэн кризис 17-ҕэ өссө сытыырхайа дииллэр. Уже биллэн эрэр. Бу бюджет ылыллааһыныгар холобурун республикаҕа примерно 600 миллион курдук тиийбэттэн эрэллэр. Ол курдук биһиэхэ улууспутугар эмиэ итинник балаһыанньаҕа бюджет ылыллааһыныгар сүрдээх күчүмэҕэй бюджет ылыллан эрэр. Бу күннэргэ публичное слушание бартын ааста. Холобурун биһи улууспутугар 305 миллион тиийбэт этэ. Бу бюджет ылыллан Ол буоллаҕына онтон улахан аҕара барыта туох коммунальнай өттүгэр. Ити элбэх баай объектар тутулуннулар, нэһилиэк аайы спортзаллар, инник объектар элбэхтэр. Ол көрөөһүнэ-истээһинэ, уута-хаара, сылааһа ким биир барыта харчыга тахсар. Ол онно ити кэлэн ыктары таҕыстартан ол ити кризис диэн били оптимизация диэн тыллар тутуллаллар диэбэттэр. Ол онно сүрдээх элбэх. Ол иһин дьэ ыктарыы 17 сылгаттан охсунан бары даҕаны ону эппитинэн-хааммытынан билэрбит буолуо. Оттон баан бэйэтин өттүттэн бу нэһилиэнньэҕэ таххан чэпчэтиилээх өҥөлөрү оҥороро мин санаабар нэһилиэнньэ да туһалаах буолуо дии саныыбын. Аан дойду барыта кредитинэн олорор, барыта ипотеканан олорор. Билигин дохуоттаах киһи ипотеканан туттар хаама сөп. Кредитование там кредита суох киһитин билигин арааһа ахсааннаах буолуох. Онно да олохпутугар иһин биир наадалаах оҥоһуллаабыт. Биһиги бааммыт Алмаас эргиэн баан кини правительственнай баан. Саха сирин правительствота основной акциятын тутан олорор. Туох АЛРОСА Ньурба билни Нижнеленскэй сорох пакетын тутан олорор, ол иһин Нижнеленскэйгэ кулааны барыта алмаз анналара через алмаз туох АЛРОСА компаниялара буолаллар, АЛРОСА бэйэтэ эмиэ государственнай компаниянан бары билэҕит. Ол иһин кини тутааһына диэн ханнык даҕаны чааһынай киһи баай дьоннор туохтара буолбатах, именно республиканскай правительственнай банк Ол иһин кини хайысхата социальнай, кини хайысхата бу именно дьоҥҥо өҥөнү оҥорооһун основной задача ол. Онтон бүгүн анараа дьиэбит тутуллан кэҥээтэхпитинэ дьэ юрлицолары кытта эмиэ үлэлиэхпит, ити өттүгэр эмиэ билигин уже кэпсэтиилэр бара тураллар бу тыа хаһаайыстыбатыгар арааһынай проектарга көмө оҥорооһун, кредиттээһин, инвестициялааһын ити өттүнэн эмиэ үлэлиэхпит. Владимир Данилович, бу бүгүн бырастыы Юрьевич. Олох. Ничего, ничего, мин Данил улабын. Дилем аппааны Данил улабын диэн. Бэйэбит дьоммут сэргибит бу бэйэҥ дьонун сэргэн бу эйигин истэннэр үөрбүт буолуохтаахтар. Бу эһиги тэрилтэҕитигэр Алмаз эргиэн бааҥҥа баран бэйэлэрин наадаларын ситэн, ситэрэн, ситэттэрэн туһанар буолуохтаахтар. Уонна эһиэхэ бу өссө төгүл эһи коллективкытыгар кэлэн иһэр буолах чугаһаабыт саҥа дьылбытынан үөрэн туран истиҥник эҕэрдэлиибит. Килийиэннэргит элбии турдуннар, үксүү турдуннар, ситиһии ханна да буоллун сиэрдэһэ сырыттын. Махтал татыгынан туоран бу биир дойдулаахтарбын барыларын барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылына доруобай буолун. Үппүт үксүү турдун диэххэ. Оннуттан өссө төгүл алмаас эргиэн баан аһыллыбытынан эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу биһиэхэ улууспутугар бэйэтэ эмиэ кыра подарок курдук буолла дии саныыбын биһиги бары даҕаны оттон үөрэ-көтө кэлэҥҥит биһиэхэ ыалдьыттаах ааммыт аһаҕас. Оннук. Истээччилэрбит биһиэхэ долгуммутугар Алмаас эргиэн баан Намнааҕы филиалын салайааччыта Владимир Юрьевич Соловьев ыалдьыттаата.